Orio muno mulori muherwa oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, nobusangafu bwange okhurera esipindi esia Akamadala. Esipindi sia Akamadala silingara emima, emilukha nende emisiro ekia Abaluya. Khulwa rero khudakha khulomalomera amakhuwa ake ingurukho. Mbwe ingurukho ni sina? Khunikho okurukhe omwana onaringala sina? Namani sina akalonda ingurukho? Ambi mulori muherwa, khumera nesie Prisca Achuki, naloba naye ori Napius Tangausi. Ambi, ambi. Rero ndi ano nende bakeni balange ni power couple. Khamba beselekha, baruwore mera kabwe nikhurachaka imbaha ya rero. Ambi, ambi. Ambi, ambi. Khumera ni Pastor Wycliffe Openda, omucheni wenyu inyanga ino, karibu. Orio muno. Ambi, ambi. Ambi, ambi, khumera ni Lilian Openda. Murio muno. Murio muno. Murio muno khufukira mulango. Omanyire walanga bari ng'ane inyumba yefu iya, amwiye. Lakini murio muno okhufukira mulango. Sawa sa nikhuchakia amakhuwa ake ingurukho. Mberi khubolerekho mulori ingurukho ni sina? Ingurukho nelira, nomba ne elira lilangwa omwana naba yibulwa. Khumwima kwobulia, elondokhananga nende ebise biaba yibulwe, nomba papa uwe, nomba kuka uwe. Kho ingurukho nelira. Ingurukho nelira. Mama, ingurukho ni Ingurukho nelira liolanga omwana khumulondokhana khubakhulu. Bapanga bali omundu yebulwe, omwana yebulwe, nali omwana weshikhana nomba omusiani, balalanga kuka uwe, nomba kukhu, nomba musiani wa papa uwe. Orio. Pastor, omanyire, norarera omwana khusialo, ochanga nende isangalo fulani. Yes, yes. Mwo kudindima sa. Khandi ndakhire ndebe, noraberesia omwana lira, ama norakurukha, nisina siolingara mberi? Initially, khuchaka khuchachiro khwobulamu bwomundu khushialo. Nyasaye yali nomupango mbati omundu abe nelira. Khulola Noah nayesibwa obwiyangu bwokhukulekha. Actually, likhuwa mbu ingulukho lirula khwikhuwa mbu okhukulekha. Liminanga mbu okhwesia ebindu amera. So, Nyasaye nayesia Noah obunyali bwokhukulekha ebindu biosi pe. Tsisolo, emisala, ebikukule, ebindu biosi pe biokhushialo. Lakini khumwima kwomuluya, shichira khubola sana sana khumwima kwomuluya, okhumanya mbati ingulikho nishina. Ingulikho nelira liesibwa omwana, neliri namani amakhongo okhukontrola obulamu bwomwana uno, kata mpaka inyanga ye yokhufwa. Shiokhukhoyera okhumanya kama Baluya, shichira kata likhuwa liingulikho liri mutsikabila tsiosi, ne mubialo biosi, ni buli ingulikho ili nende imeaning nomba imaana yalio. Shonyala khukulekha tsa abundu nomba eshindu bila isababu ikhongo iyo ichirira okulikhe mumwana, omundu nomba eshindu isho elira liasho ta. Yes. Mpaka obe nende isubi ama isikira. Yeah, yes, yeah, yeah. Mama, omanyire omundu ori nende abana, khunikho ofukire okhuberesia omwana lira, onalingara. Lazima ohenge omundu wokulikha omwana olala, nomundu wambia shi. Onyala okulikha omwana elira, omwana onyala okulikha tsa omundu, ano olole aundi ni kuka nomba ni kukhu. Nohenga sana mukhutsia asi mumisi chichie, onyala khunyola omukofu uno yalikho nende amakhuwa kandi amanji. Nomba omucheni uno yali nende amakhuwa kandi amanji, kanyala khuwamba omwana uno, olalanga omwana akhola tsa efindu findi filakhoyere ta, nokhaya omwana eshimunyasinjia nishi. Lano notsia sana ohenjeresia, olanyola elira lwamukulikha lilia lialimwo emisingi chindi fulani. Orio. Orio. Nobwadieri mbwe ningurukha mwana, omundu mulosi yesi anaba mulosi? Khenjache okhubola endi mukhana wefu Prisca mbu ingulikho ni zaidi yokhulanga. Ili nende obusiro obukhongo sana okhuyomba shingana lwa Omuluya apara. Shichira ingulikho ni file. Niwenya okhwitsulira ebindu biali bia khale, nohenga khungulikho. Kwa mfano, nza okhuhesia mfano kwa Nairobi. Nairobi ikulikhwa okhulondokhana nende elira liobumasai mbu Nyairofi. Eliminanga bati eshialo shiamatsi amatsi amanyifu. Eshialo shia amatsi amanyifu. Oh, okay. Ne buli ingulikho ni ifaili ikhuyira khumisi chie history ya abundu nomba yomundu. So, nikaba bati wenya okhunyola history yomundu, nomba history ya abundu, notsia khungulikho. Ne buli abundu, including Western wefu, Ababalia befu, buli nafta Western yekhuli nende abundu alangwa Khwisero, for example. Ne Khwisero, abakhulu bali betsanga bakhera tsisolo, nibola babakala lisero. Kho benyanga khurefer tsia khwisero. So, ingulikho for example, nabundu, nomba ni faili yebindu, yoshindu, nomba omundu, amba abandu bali bakhale. Ne ili nende obusiro, nomba impact ikhongo sana khubulamu bwomwana, noba nokula. Shikhoyere khumanya mbu shikhulaba tsa abangu bokhukulikha omwana elira, bila okhumanya bati elira elo limina shina tawe. Nenya khusi mfano kidogo, neshikhulera mama. Neshikhula, mungakanga ukwerulire, mama yalonda omwana, omwana alira, nalira, nalira, nalira tsinyanga tsitaru, tsine, tsirano, almost liwiki. Nibalanga kukunyene wayale, niyatukha yola, enatira omwana, enamulanga elira liomundu wa khale. Trust me, mukhana wefu, Prisca, omwana wakhalira seriously, khuli wiki lilamba, yamala awulele, enakona kabisa. Okhumina bati ingulikho. Ili na amani. Ili na amani. Okhuyomba shinga lwa muli yapara. Yes. Mama, khafikira mwana akurubwe, obole khuri kukang'ina, kukang'ina yali mundu wa bakhasi bangi. Onafikira mwana akurubwe? Enyala khumufikira, kila omwana yetsa khuloma tsa ikali. Notema shinga lwitsa khurusia mu mwana ulia, olaba butinyu. Lano khusinjira imara. Noli omundu wawonibwa nosayira omwana nomubadilishia elira. Narula mumatsayi kene kali. Lakini noliwo tsa, alakhunyasinjia tsa, olakanga omwana eshikholekhane nishi. Kumbe ne bakuka babe basinjira muye emisingi kiakutishia hasi mukamba uno omundu ulia mana balonde tsa ilaini. Onyala khufuchirira. Pastor, nolingala misiro kia Baluya khubungi, bari khwendelesia olwibulo ama oluya lwabwe okhukurukha. Yeah. Ne nobola Muluya ori mubindu bie misiro mingi siakhofukira nakhukania, ali okorere mubindu bie chikanisa. Opara ori bikwanisibwe okhuchiririsia oluya muchingurukho? Nyasaye ni Nyasaye woluya. Nyasaye wa Abraham, Isaac, nende Yakobo. Nitsirira mpaka Nyasaye wa Upenda. Mpaka khubana ba Upenda Asali. So, shonyala khu ignore, nomba shonyala okhuleka okhutsirisia oluya tawe. Lakini mukhutsirisia oluya, omukhana wefu Prisca, mpaka khumanye mbu khuli nende obutinyu bwitsa nende okhutsirisia oluya luli. Khuli nende oluya, for example, nolwa abandu abalalu. Kukawo yali omulalu, ni kata mu Bible iliyo, shichira Batimayo, omwana wa Timayo, kukanyene yali omubofu. Samwana yali omubofu. Ye mwene khandi yetsa yebulwa naba shina? Naba omubofu. Kho oluya lulia liobubofu, obubofu bwali buteremukanga mumatsayi kene yako. Lakini liola khu Yesu, no amatsayi kene yako kema, kachaka oluya lundi oluyakha. Khuli mubise bioluya oluyakha. Shichira bakuka befu babukha, bafwa, babukha isa ino banyola mbu Western Nyota TV ili all over. Banakora. Balabuka, khuli mushialo shi. Kho kata kaba khutsilusia oluya lulia, shichira elira neshimanyisiro. Mumera kandi, mulusu khubolanga identity. Neshipande, nishokhumanyisia mbu ati orulanga yena. Le Daudi. Ara abwene awo, Pastor, ikali mbwe, obwadieri lira na identity. Nolola ori kweli kuka wa kuka siali omundu wemima milayi. Lakini bado sa, okhumanyisha khwange khunaba khulira liaye. Ebyo kisambo kata nendera ori Mukristayo sonakayira. Nilikhuwa likhoyere khuwenge sana nende imoni yomukari. Shichira kata kakhaba mbu ati oli kukanyene namasabwa. For instance, ne Namasabwa yali omulosi werukhanga tsimbiro, ne lano iwe wakhawonibwa, nomba wenya okhumenya obulamu bulali bwobulosi tawe. Shonyala khurula muluya elo ta. Obulamba buli mbu oli omwisikhulu wa Nabasabwa, for example. Lakini lano witsanga okhuba omwisikhulu wa Nabasabwa tofauti. Ulanyala okhukhola ebindu bia Nabasabwa yakhola tawe. Ne shonyala khuba kama ori ni shina? Khulutsi amera ketsanga tofauti mumwima kwomuluya. Onyola lano omundu instead yokhulanga elira omwana wa kuka uwe, I mean, lira lia kuka uwe, amulanganga TD Jakes. Nomba Adakha mwana abe nende mima kama mundu aliolanga ngolo. Amulanga TB Joshua. Shichira yenya bati, badala yokhuba nende omwima kama kwa kuka nyene, kata kaba bati nomwitsukhulu wuwe, lakini lano yenya abe nomwima kundi tofauti. Shichira shingala embolere, elira ni file ichinganga ebima. Actually ni kama ibarua ichinganga ujumbe okhurula abundu fulani okhwitsa abundu fulani. Kho ibarua ino ichinga omwima okhurula mu ebise bia kuka wa kuka mpaka ebise bikhulimo bino. Ne nokulikhwo omundu wali omulosi, for instance, kata notsia America, yule shiro onalokasi. Shichira neshindu shili mumatsayi. Lakini kaba bati onyala khumanya mapema, alafu ochaka khushi encounter, okhulondokhana nende amera kosi abana bobo. Do you know, ndauka sana khunyola bati omundu alanjire omwana we mbu Osama bin Laden. I mean, ama yamwibula bikha bia Osama nanyasia sialo. Yamwibula bise bia Osama nanyasia sialo, lakini enye olole ndi omwana wefu Prisca. Lio ne miaka 12, nachaka okhukasia ebindu biokhulekuka. Muvillage, bakasia ebindu, atisha abandu nebindu bikhongo. Ndenya olole omwana uno ali ne miaka 23, kakhaba bati eshindu shikhola, eshindu shilayi shinyala khumurusia abundu alia tawe. Elira lialangwa niyebulwa, lilera eshida. Ne kata kaba shilingulikho khunyanga yokhwibulwa tawe. Efwe bene khukulikhanga abana khulamanyire ta. Shichira aundi ebise bindi omwana arula khusikuli, shakholire ikasi indayi tawe, aundi akwire amarebo, niyola nochaka khumulanga, "Ing'ombe yino itsana." So, yule bise nachaka khufwana shinga ing'ombe, sholalauma jirani ta, sholalauma omulosi ta, ne iwe omwene omukulikha. Mbishina? Ing'ombe. Yeah. Haya. Mama chuko kao. Okhukulikha omwana khulondokhana nende ebindu bali biekholekha. Pengine omwibule injala niliho, mulanga Nanjala. Omuringire bandu bakesa, mulanga Nekesa. Bule, olola khulwa bakhola bari khurula anyuma aliye, balanga omwana khulondokhana nende ebikha biefialo shinga lifefwananga. Nyala wibula omwana mumufula olange Nafula. Ula abundu omulange Nanzala. Ula abundu omulange mu amera tsa kefinga ebindu fikholekhanga. Lakini kenyekha ohenge omusingi kwe shindu shilia kwali musingi kwa aina shi. Omanyire mukhali wefwe, Prisca, nolanga omwana Nanzala, shichira yebulwe bise binzala. Oreranga lihanga liinzala mubulamu bwomwana oyo. Kho nobulayi kata kakhaba yebulwe tsinyanga tsiinzala, oenje injira indayi yokhumwesia elira. Shili lazima mpaka omwesie elira. Lakini khulingana mundagano babechanga mera bario. Ni kweli. Khulondokhana nende ebindu biekholekha. Ne muhimu sana. Lakini ndenyere khurebe lirebo. Kaba bati yebulwe ebise bia amalwa, abandu banywetsa amalwa. Namalwa. Amalwa. Lano, olola, nokhabolanga omwana wa Malwa, and God forbid, shichira khuli nende wa Malwa balayi. Lakini omulanga wa Malwa, ya, shichira yebulwe ebise bia abandu khunywa amalwa. Ne after 12 years, onyola omwana uno nachaka khukhaba shinga nalanya khunywa amalwa. Shichira notukha ano, nokhola, nolanga elira elia, ne iroho yo yamalwa ichaka khunyola amani muye. Ichaka khunyola amani muye. Ne mubasebe khuli nende elira lilangwa mbu Waiharo, ili minanga emiero. Kho nolanga omwana oyo Waiharo, kata naba nali mpole, onyola tsa yakhukutukha, ali tayari khumiero. Ne khukhoyere khumanye mbu, kata kakhaba bati kweli mu Bible, abandu balangwa amera khulondokhana nende ebise. Yeah? Lakini ni bise shina? Shichira ebise bilia binyala okhuaffecta. Ndenya okhwesia obuyangu, oenje omwana ulangwa mu Bible mbu Jabez. Jabez yalangwa Jabez shichira nyina yamwibula nende obutinyu. Yeah. Yamwibula nende obutinyu. Lakini yola abundu, nanyola bati buli eshindu shiakhola, akhola mubutinyu. Shichira yalangwa Jabez, iminanga mbu obutinyu. Kho, kaba bati onyala khwibula omwana mubise bitinyu. Ebise bieinzala, ebise biemiero, ebise bia, you know, bia abandu okhupana. Ne olola mbu nomulanga emiero, alarera emiero kata ango. Afadhali okhabe lira lindi oresie omwana shichira elira ni file. Nomba ni pipe ibusinjia amatsi. Orio. Yes. Orio muno mulori muherwa, oweing'ang'arira eya Western Nyota TV, esipindi ni Kamadala, khulomaloma makhuwa ke ingurukho, oba nori ao, onyala waruma amachubo kao khunamba iba niri khu screen ao, 0742 664 333, 0742 664 333. Khulomaloma makhuwa ake ingurukho. Saba khung'we machi, khwicha khufunya khwendelee nimbakha eni, norachia tawe. Orio, orio muno mulori muherwa, khuli khulomalomera amakhuwa ake ingurukho, esipindi ni Akamadala. Nikhubola kano, alala nende Pastor Wycliffe Openda nende Mam Wycliffe. Aya, Mam Lilian Openda, mbere samara mbese ingurukho yosi. Omanyire sialala siwakhara kando. Ambi, ambi khwendelele makhuwa ke ingurukho. Khwachaka khulingala mbu ingurukho ni sina, mbu abandu bakurukhwanga okhulondokhana nende ebise biekholekhanga mubulamu bwabwe. Khudakha khulingala mbu nikali ewe mulori muherwa, orio orulola, niwakurukhwa lira liorenya. Ne sina sikwanisibwa okhole ili usirisie ako kosi mubulamu bwao bwa buli khabuli buli. Ambi, ambi khwendelee. Pastor, yes. Mundu yakurukhwa lira, webula nokurukhwa ori injukha. Buli ochia, ori sa, ori nende milukha nende mima kieneko. Yeah. Mundu kama oyo aba nali nalio lulola, saba khumukhonyere, akhayira kholesi. Khusirisa lira lia dakhiro. Khulaenga khu two perspective. One, khuchaka nende shingana lonyala khukhola, lonyala khuchenjia lira lilio biblically. Onyala okhubukula hatua, nolanga abandu ba Nyasaye nibakhusayira, then bakhubatisia to a new name. Nochaka obulamu buya khulondekhana nelira liri. Shichira elira ni roho, ni it a spirit. Constitutionally, I'm happy to know mbu lano serikali yali nobuyangu, kata mutsikoti. Mbu onyala khutsia nostaka elira lilio, ne nibakhuchenjira elira lindi, bakhusia elira lindi tofauti, ne kata shipande shishio, nomba ID yo, inyala khurecognize mbu lano ochenjie, officially ochenjie elira lilio. Lakini kata kaba bati onyala khuchenjia elira lilio mukoti, ndenyire omanye bati elira linyala khuchenjibwa butswa in the spirit. Shichira ni kama noli ni inzu, nobasha irangi. Shikhuli khumina bati irangi ibesa yaliwo ile iumao ta. Iliwo ni vile tu ibashirwe irangi. Yeah. So, nobulayi kaba bati wenya okhuchenjia elira lio completely, okhaba omundu wa Nyasaye. In other dimensions, ndolanga kata abandu batsia khubafumu, which I don't advocate for, nibachenjia amera, nomba bala. Do you know obulosi bukhongo? Ndakhola study, nenyola bati omulosi uli namani ta. Actually, shibakholanga obulosi, barumbulanga amera komundu. Ne lira lilo, khulondokhana nende shinga larumbule, nilitsa mushio. Nilonyolanga omundu alochirwe. Otherwise, kaba shirire lira lilio tawe, hakuna vile anaweza. Ne elira lilio libetsanga connected khumatsayi koko. Ndenyire Omuluya amanye bati obulosi shibuli tsa obulosi tawe, obulosi butsitsanga asi mpaka khumatsayi koko woba webulwa. Nishichira nolola obulosi obunji bwikholekhanga mu villages. Nairobi khawa nomulosi, mpaka akhuyire alanje amera ka abandu bobo, nende omundu wali wakulikhwa nende elira lili wakulikhwa currently, khanyola amani. So, kaba onyala khuchenjia elira ilo. Number one, khulondokhana nende amasayo, obatisibwa. And yene ni injira inyala khuyinia completely elira ilo. Number two, otsie mukoti. Nosita elira lilio, nibakhuchinjira, lano obuyangu bwo buliho mutsikoti tsiefu tsinyanga tsino. Kho ndenyere Omuluya amanye mbu khuli nende hatari ikhongo sana, ne shibali Abaluya bonyene tawe, ne shindu shikholanga globally. But onyala khuba nende shida yelira liakhutesa, oli nende certificates, oli nende diplomas, oli nende degrees, lakini elira lilio likhureranga hasi. Enanga Wycliffe Openda, nenya okhukhwesia example ya Wycliffe Openda. Openda ni ing'ombe yarapenda. Eirera ishida, shichira ili nende amapalapala. Kho Openda iuma tsa but namasayo nende okhubatisibwa, nende okhukana elira elio, nende okhukalukhasia muroho. Ndakhabere omundu omubi shichira aundi buli wenzia nefwananga abundu weneyo. Yeah. So, amera kacontrola abandu abanji sana balamanyire ta. Actually, noba nolamanyire tawe, aundi ishida yolimo isaino ilondokhana nelira lioli nalo. Yeah. Usise. Mama. Elira, amera, kalukhania amera. Recheresinjia munjira indayi khulwa khubera ingulikho ili strong. Kila onyala khubola mbu kweli wakulikho omundu fulani, nolaenga obulayi sana ta khandi onyala okhula abundu wanyakhana. Khulondokhana khulira liliya. Noenge nomundu waina shina walanga elira lili liya. Onyala okhunyasia, nyasia oyo mwene, nomba linyasia abana babo wibule nokorwa okhumanya. Obwadieri. Khulinganekho, ingira ila ya mundu yakulikhwa lira salienya, lakini lira namala ochaka class 8 ali nende certificates, yeah, form 4 ali nende certificates, achire mpaka university ali nende certificate. Yeah. Niyo olakhumanya ishida ili namulari ni mera. Nesiakhafunya muskuli yachaka mulukofu. Yeah. Omundu kama oyo, obulamu bwaye bunaendelea buri? Khuli nende circumstance olanyala khuchenjia ta. For example, kakhaba bati khwalanga eshisala shino eshisala. Kata niwitsa oshilanje imesa, shionyetsa eshisala. Kho icircumstance kama yene eyo, enyala khwikomba khwadvise omundu kama omwene oyo bati yafuchirire elira ilo khulondokhana nyingana liri mu certificate. Lakini laba na attempt his daily duties, every step yakhola, akane muroho bati, ata kakhaba bati lira lino limina ing'ombe, nomba wa ng'ombe, esi shendi ing'ombe tawe. Na olobo ebima bia ing'ombe, olobe ebima bie lira ilo, no oba, shichira ebita bie lira bili mubwongo. Bili mubwongo. Nokania obwongo bubwo mbu ati sholi shie lira lilio libolanga oli tawe. Nochaka okhuchenda mubuyakha bwe lira liwenya ochendemo. For example, kakhaba bati olangwa Wambwa, nokana sholi imbwa tawe, obola sie endi liyungu shichira ndenya okhupulukha kama liyungu khutsia yale. So, ebita bili mubwongo, nokhuchaka khubola amakhuwa kelira. Kata kaba bati elira lili mumatsayi, lakini lininanga liula mubwongo nilikhubira mbu lano iwe lwalangwa Wamalwa, shonyala khulekha amalwa tawe, shichira shima shio ni amalwa. Lakini nokana mubwongo bubwo mbu kata kaba bati ndalangwa Wamalwa, shenyala khufwa nenywetsa amalwa tawe. Nochaka khumenya obuyakha, obulamu buyakha. Orio. Yes. Orio muno mulori muherwa, khuli ano khulomalomera amakhuwa ke ingurukho, oba nori ao, mulori muherwa nodakha khulomaloma nafu, inamba iri khu screen ao, ruma sa amachubo kao, khwichome okasoma, nendi ano nende power couple, bali ano khukhonyera okhwelewa mbwe ingurukho ni sina, ne onyala wendelea ori bulamu bwao burikha buri buri kata kario, nikali mbwe ori nende ingurukho yoba norakherere. Nokhwendelea nende makhuwa kenako, ndola ano Agneta okhurula Busia, bano nibemereresiamo ababachanga nende okhuba kabukhane. Agneta ali khureba ari, muli khubola amakhuwa kasangasia sana, abundu we ingurukho. Ese ndi khureba, ifamilia yefu yosi isikhire khulwa khubera mera kakhwaberesibwa khubola mbwe kuka wefwe yali nemima mibi sakira ifamilia yefu ili khusikha, khukhole khurie? Orio muno, elira lilie? Agneta. Agneta, orio muno mukhana wefu Agneta. Embara mbu nomanyire bati nishichira ebima bia kuka wuwo biali bibi. Obuyangu bwokhumanya endio, niyo eshindu shienanganga mbu turning point. Nyala khuba bati wakhanyakhana, lakini ula obulafu wokhumanya bati shichira nenyakhana neshindu fulani. Iyo ni turning point. Iyo nabundu wokhuchaka obulamu bundi buyakha. Shichira niwakhamanya bati shida ni nelira elia kuka wa kuka wali nebima ebibi, nichiranga ifamily yefu isikha. Lano nawe obulamu buyakha buchaka inawe, mukhana wefu Agneta. Opapasa mubwongo bubwo, obola bati khuchaka inyanga ino. Nesi ulaba ulera tofauti mu mufamily ino, shichira emanyire shichiranga ifamily ino isikha. Istep yokhuranga, mukhana wefu Agnes enyala khuadvisa mbu kakhaba oshiri okhuonibwa, shichira turning point ichaka abwene yao. Oonibwe. Alafu ochache okhudenounce, okhuchaka okhukana amera amabii komanyire kasikhia litala lienyu. Shichira nikakhaba bati shiwima mubwiyangu bwene ibo tawe. Biblically, khuli nende abandu bema mubwiyangu mpaka eshialo shiali shisikhanga shibukha. Omufano mulayi ni Nehemiah. Kho obola bati, nesie ulema mu gap ino. Mpaka endole abana befwe, endole abakhana befwe, endole abasiani befwe, bosi bemere. Shichira emanyire bati shida shikali shibasoma ta. Shida shikali bati shibanyala khuteshia ta, nomba shibanyala khukholakho ebiashara ta. Ishida ili mulira. Ne khulwo khubera Nyasaye akhuwere obuyangu bwokhumanya endio okhulola okhubirira khu Nyota TV. Ndakhasayire mbu Nyasaye akhukhonye obe urera tofauti mu family iyo. Alafu kanyalikha khunyole testimony ikhongo bati okhuchaka nyanga ino. Khulwo khubera omanyire bati ni shida iliho nelira, wema mu gap yene iyo mpaka tofauti inyoleshe mubuyangu. Nende njira okhubola bati khulano for 2, 3 weeks, khubola, khwenyire okhwema khu gap on behalf of omwima kwa Abaluya befwe, mbu amani kingulekho kabeo khubulayi, lakini amani kosi kosi amabii ketsa mutsifamilia okhubirira khungulekho. Khuli khu Nyota TV liwiki, amawiki kane, okhumanya shinga nandi khunyala khushira amani kene yako. Kho Abaluya befwe basinjire. Orio. Yeah. Nindareba eswali liange, mama, pengine onajiba muno, pastor narajiba. Aruo unalangwa Vijidi. Vijidi au Vijidi. Arikhubola ari, kuka yali muresi, ne ifamilia yefu khuli bana basasaba. Abana bane bafukira buresi, nobulamu bwabwe buri khwendelea. Efwe babiri bakhaya, khunyakhane mpaka khwalomalomenje nikhwamua khuri khwosi khube alala nabo khuburesi lula bwefwe bwendelee. Nindaamua okhucha khulamirwa khwa omuresi, saba mukhonyere. Haya, mama chakia. Orio muno khwirebo lilio, orebo nobulayi. Wakhabola khulondokhana khulakhukhula likhuwa lingulekho. Khuchia okhumala omuda murefu ta, ndakhabola mbu ingulekho inyala okhunyasia, inyasie oyo mwene, inyasie ne mpaka okhula khubana bobo. Ne nolamanya eshifune tawe. Ne lano bandu labolanga obulayi bwene, kuka nomba ni baba? Kuka nga yali muresi. Kuka wabo yali namalesi, ifamilia yosi. Namalesi okhuswakaswaka orundu. Batia orumuka bakhola barie. Bo, lakini bo, lwokhubera barulamo, Nyasaye nende shifunani shichira barulamo. Basinjire imara, batira nende owasho, barulamo bali abandu babiri abo. Basaye kabisa nende itsuoni. Nyasaye yetsa okhubakhonya, khandi amani kobulesi kala ketsa okhurula mubulamu bwabo. Orio. Orio. Engolo kaba nyala khumetakho shitobo lio. Omukhana wefu Prisca, kaba mbati kuka wo yali omulesi. Ndenyire omundu yalechesia obulayi khu Nyota TV asubuhi ino. Meda Western. Western Nyota TV. Sorry. Thank you for that. Onyala tsa okhufaula kakhaba mbati ochenda muburesi. Ndenya khumanye. Shichira norula muburesi, sofaula. Sofaula ta. Onyala khunyola bati, shichira amasayi kalia ni koburesi. Wenya ofaule paka ochende muburesi. Lakini oburesi buma idestiny indayi tawe. Kho kakhaba yokana shinga na basiani befu babiri bano, babola bati shibenya oburesi tawe. Iyo ni decision yomechire indayi sana, lakini inyala khuchira wateseka kidogo. Lakini ndenya okhumanya mbu ati omechire decision indayi, eya kata kakhaba mbu ati oteseka kidogo, lakini destiny yo ilaba indayi okhushira abeyama obulesi. Shichira wiyama obulesi, noburahisi, ni kama no amatsi kateremukanga, nochaka khuteremuka inako, noburahisi okhuteremuka. Lakini ano nochaka khunina, nonyola obusiro. Lakini olanyola obusiro kidogo, shichira ula mukula alia, nonyola noulukha. Niwebulwa mu family ya polygamy, ya bakhasi abanji, onyala sa khuoperate bulayi kakhaba bati oteshia abakhasi abanji. Lakini noba bati wiyama khuteshia omukhasi mulala, nobola bati, "Buno nibwo bulamu bwenjakule," mpaka olanyola oppositions. Lakini opposition iso netsindayi, shichira nitsireranga tofauti mwitala, sana sana, litala linyolere challenges kama eliene elio. Shichira kaba kuka wo yali omundu wa malesi, oleyama inasi, olakubaliana inasi bati shochamire obulamu bwe litala ibo tawe. Liumao litala liemanga ta, shichira onyolanga kaba kuka yali omulosi, nomba omundu wa malesi, abana bo banyala khuba either abalosi, nomba balalukha emirwe, funny things. Lakini kaba bati wema tofauti nende ebindu bia kuka wo yakhola, onyala khunyola opposition khuchaka. Lakini nenyere okhwesia omwoyo mbu destiny yiyo ni ya maana sana okhushira ebindu kidogo, furaha ya muda kidogo, ambayo abana bobo bandi bano, abana benyu bandi bano, balolekhanga khuba bali ninayo. Yiyama okhuteseka khubise bititi. Lakini nenyere okhuhakikishiria asubuhi ino, but baada ya muda kidogo, olamanya mkweli wachagula injira indayi. Orio. Yeah. Orio muno muloli muherwa, esipindi ni Kamadala, khuli khulomalomera amakhuwa akengulukho, khuli khubola kano alala nende Pastor Wycliffe Openda nende Mam Lilian Openda. Imbakha yino khuchoichirisia khumosi kwosi, oba nori, ruma sa machubo kao, ama sila siodaha khukhusirisiria. Ata onyala sa ruma mahesi shinda ibulao. Khuli ano khulomalomera amakhuwa akengulukho. Harano, ningala makhuwa ka, alanga Vin DJ, makhuwa ka Vin DJ yakhareba. Yeah. Ese ndikhureba, mundu uno wemala khweyibulwa mufamily eyo, yeah, siwakherukha. Amachai kao, machai kabwe. Yes, yes. Buli sindu siao sili nende identity yabwe. Haro niwepata mungira kama eyo, obulamu bwaye sibwendelea, otemere buli sindu sisiendelea, khulwo khubera kuno nomulamo kwamala khubolwa, ne lilamo liamala khubolwa. Ne khunabola khuri kama ni spell mulusungu, buli ochia ikhulonda. Yani spell ne lilamo, buli ochia ikhulonda. Buli ochia paka ori po! Nolali mundu ulia ori nende amani, noringala ifamily kama ino siyakhura mungira ya Kristayo, yakhura mumakhuwa kemima, milukha, misiro, yeah, nisimbukha kabisa. Yeah. Omwana kama uno, akhayira arule mu environment yabwe eyo, ache mu environment yindi, ama anakalukha anasiri abwene, nomanyire mani kali ara namani ukhira mani kali. Yeah. Buli litala, shichira khuli khu topic ya Kamadala. Buli litala lili nende omwima kwaye. Kwa mfano, khuli nende litala lino, norungula tsa litala lia wane, nomanya ababayi bomupira barula mwitala omo. Norungula tsa litala lia wane, nomanya abadaktari barula mwitala imo, abasikari barula mwitala imo, aba boda boda riders barula mbwene imo. So, buli litala lili nende omwima kwalio. Khuli nende amatala kali nemima milayi, nende amatala kandi kali nemima chindi chia tofauti, khulondokhana nende amatsayi kabo. Kho, nikaba bati wibulwa mwitala lia amatsayi matinyu. Nomanyire amatsayi nibulwamo na matinyu, amatsayi ka bakhasi abanje, amatsayi ka balosi, amatsayi ka bandu balatsia straight tawe. Nomanyire bati iwe wenyene newe urulire mu umanyire obulamba. Noloba likhuwa ilo, shiwenya kabisa tawe. Advice ni orulemo. Orule mudalo. Shichira notsirira okhubamo, ipressure ilaba inyinji, na aundi shinonyala okhutsirira ta. Enza okhwesia omufano kwi Bible. Samwana Abraham yalangwa Tera. Yali priest webinamu, weminyasaye. Kiswahili inaitwa miungu. Yali priest. Ye niwe watsitsanga ne aongoza abandu abo bosi bokhwinamira binamundu. Lakini la Abraham yanyola obulamba, Nyasaye namubira mbu, "Rula." Okhurula khwa Abraham khwali khumina bati ayesie obwiyangu bwokhutsia okhwiyumbakha. Ne notsirira okhubaho, shonyala khulambirwa ikhabi ichirire norulamo ta. Lakini norula, shichira nohenga obulayi nolola mbu Abraham niyarula, nachaka okhutsia lula Nyasaye achaka khumubira mbu oliba papa wa mataifa amanji, na promises tsiosi pe tsichaka okhulonda. Shichira yarula. Kho, advice ili mbu, nikaba bati winyolere mu situation kama yene eyo, saya Nyasaye akhusie amani kokhurula. Okhurula pana bati obakane, lano shibali abandu benyu tawe. Lakini at least kaba onyala khurula, Nyasaye akhusie amani, okule abundu undi omukunda mana ochache eshimenyo shilayi. Lano oli omwana wabo, lakini omenyere obulamu bundi tofauti. Wow. Ne silamo sino omanyire pastor sisibwa. Nende ochie. Eshilamo shino kabisa. Olalola bifwana nino okenda. Kenya orulemo nende obuchesi. Kenya orulemo nende obuchesi, norula nende kifua, noli mumatsayi kene kalia ketsa. Nga banakhuyira. Lakini obulamba buli, notukha niwenya khurula mama. Mpaka oppositions itsibeo, mpaka bakhulame, mpaka babole nolobera amatsayi kano nikhulole shinga nali nofwane, siofire bwene iyo sholi omwana wefu tawe. Lakini enyire khubire endi, kaba bati olobere omwima kuli omubi. Nolobere omwima kuli omulayi, lakini kaba olobere omwima kuli omubi, Nyasaye alaba inawe. Nalaba manya mbu obuyangu bwabukule, nomba idecision, uamuzi, idecision yabukule, niyo idecision indayi okhuyomba idecision. Lero khubira shinga shia Nyasaye amala akhola. Nyasaye yenyere okhuchenja litala, achingulanga omundu mulala. Nyasaye achaka sa nende omundu mulala. Shichira liyenya okhurera tofauti mu Israel, achingula Elisha. Yenya okhurera tofauti mu Genesis, achingula Musa. Achingulanga omundu, nomundu mulala uyo nureranga tofauti mwitala lilamba. Kata kaba litala liosi pe lisikha, mpaka abemo omundu mulala wa Nyasaye alachingula. Arere tofauti mwitala liene elio. Kho kaba bati onyolekha okhuba omundu mwene oyo mwitala elio, sholarera asi Nyasaye khulwo oburi bubwo ta. Rula nende amani kosi pe. Shichira omundu yesi yesi wafaula mubulamu, yali nende imani, yali nende itswoni, yali nende amani kokhutsia. Shichira shibulaba burahisi ta, lekha embole bulamu. Shonyala tsa khurula nobola, "Orulire, bye bye, Nyasaye abe nawe" ta. Paka olaba nende opposition, abandu balakhunyeka, olalolekha khuba noli wenyene, ya, olalolekha khuba nouma isupport ya abandu abanji, ndikabola khamba mbu wengi wape, bali abanji, nibali nende obusiro. Lakini kata kaba oli wenyene, yeah, manya bati uli mukari wuwo nomukhongo khuyomba bo. Yeah. Ne otsie nende amani kene ako nomanyire bati newe ularera tofauti mwitala lielero. Na abandu Abaluya befu ndenyire embole endi, nikaba bati mulila omwana yesi yesi nachingukha mwitala. Tofauti nomwima kwenyu mubi. Bado omwima kwenyu mulayi ta, omwima kwenyu mubi. Aundi mwana balosi nola, aundi mubalosi bala Nyasaye achingulire omukambi, noma Nyasaye achingulire daktari, Nyasaye arere omundu uli maipanda, nekha embole endi, sana sana mumwima kwa Baluya. Eshichira sana khube nende obulosi mubaluya befwe, nokhulekha okhusoma. Shichira omwana natsia khusikuli, anyolanga obulafu bwesikuli, namanya, oh, shenyala khumenya tsa alia nemba nenjoy nabalosi bandi ta, khuli nende ebindu bindi ebilayi bienyala khukhola. Nonyola lano obulosi buchaka khutsia. Abundu wosi wosi wa abandu balasoma tawe, obulosi buli ikulu sana. Orio. Orio muno, orio muno mulori muherwa, esipindi ni Kamadala, khuli khulomalomera amakhuwa ke ingurukho, mbu ingurukho ni sina, ewe kama mulori muherwa, ni sina siokhoyera omanye nende makhuwa ke ingurukho. Sawa sawa, khung'we amacheni khufunya, khumalirisie esipindi siene sino esia Kamadala. Orachare tawe. Orio, orio muno, mulori muherwa, khwendelea alala nafu khumakhuwa ake okhuberesania ingurukho khusipindi esia Kamadala. Nikhubola kano alala nende Pastor Wycliffe Openda nende Mam Lilian Openda. Ambi ambi, khulabulingala khumbu ingurukho ili nende silayi sina, ama luyali sina, ewe kama mulori muherwa, onaba nende luyali sina nende ingurukho yoba noli nayo. Ambi ambi, khuchiririsie imbakha yene ino ye ingurukho. Pastor. Yeah. Bangurukhe, ama luyali sina luli mungurukho? Oh, ingurukho ichinga oluyali olukhongo sana, shichira wenya okhuba eshindu fulani. Mfano mulayi aundi wenya okhuba omufanyibiashara omukhongo, wenya okhuba daktari omukhongo, wenya okhuba omubayi womupira omukhongo, oba abana befwe, wenya okhuba aundi, wenya okhutsia eyale mubulamu. Ebindu ebio biosi pe birerwa mumani keingulukho. Shichira kata kaba bati wakulikhwa elira libi, lakini wenye okhutsia okhunyola impact mubulamu, wilanga elira lilayi, mana obole mbu ndenya okhufwana endi mubulamu, nomba ndenya okhuba kama fulani wa fulani mubulamu. Amani kalia kenjira mungulikho nomba mulira lilio. Ne mubise fulani, onyola bati elira liwelanga, nomba elira liwekomba okhwilanga, likholekha okhuba iwe. Shichira elira lichinganga, mulusungu lulangwa atmosphere, lichinganga omuyeka okwa lichinganga omuyeka khulondokhana neli, actually omuyeka kwochendamo khulondokhananga nende lira lwalangwa. Kho nikaba bati wenya khuba, kwa mfano, khulutsi omutajiri ufwire juzi uno khandi elira lili, yes, Chris Kirubi. Kaba bati wenya khukhola ebindu bikhongo bia Chris Kirubi yakhola. Onyala khukosa khwilanga Chris Kirubi, shichira tayari walangwa elira tofauti. Lakini mubwongo bubwo ochende nende mentality ya Chris Kirubi nomba Donald Trump. Obola bati, lano, esie nyala khula, nakhulutsi kata abandu, bamama befwe bebula, baloba khuhana amera khulondokhana nende bapapa babo bafwa, lano bahana amera khulondokhana nende obukhongo bubenya abana babo babe. Buli omwana nalangwa lano Donald Trump, alangwa Obama. Ya, omundu lano yekomba sa omwana we kata alangwa Uhuru Kenyatta. Nabalia befu, lakini lano khumenyere mu society mbu olanje omwana, ino ni advocate yanje khu bandu Luya befwe. Khulaba tsa mbu lano khulaba Luya mpaka olange omwana Makokha, mpaka olange omwana wa fulani, nomba shina. Khube banyala khutsia across the borders. Nikhukhaba amera malayi komanyire bati omundu yachenda obulayi, yamenya obulayi mubulamu bubwe, niyafaula mubulamu bubwe. Tema olanjekho omwana elira lienelo. Orio. Yeah. Mama, onyala khufukisana nasi, ama ofukisana nende pastor khulanga mwana lira lio luyali? Khulondokhana nende amera nende ingolikho, onyala khuyenga omundu, bulamu bwe ngali yachendanga nashiri mulamu. Nomba kata aliho, lakini wikombere olanga omwana elira liomundu mwene uno. Olayenga step, tsinjira tsiosi yachenderamo, shingala afwana nende afaula mubulamu, nomba nolanga tsa omwana elira lio, bora olangire. Olayenga omundu ulia shingala afwana mutsinjira tsitsie, shingala ali nende obumenyi bubwe, onyala khulanga omwana shichira olalola aundi olalanga omwana olola abundu, alaba tsa omundu mukhongo kabisa, alanyola ikasi, alatsira obulayi mumaisha keke. Noshitsa okhmunyasia mubulamu bubwe ta. Haro biekesa ninjako, nikhuchaka okurukha, biekesa khunakosia oluya lwefu lwa Baluya. Nikhuli abwene yao. Abana banje bakhulire mutsitown. Kwanza ndenyire khwana obuyangu buno khubaluya befu. Were kakhoba okhusia omwana wo mutown, okhoyere okhumukalusia ingo amanye mbu atano niwebulirwa, nawa basenje bebe, bakuka bebe, ichira ni kama oluya lwefu lutsitsa lukora kala, kala, kala. Ndakana nende cousin wanje ambira, khwakhamenya sana. Khukhoyere mbu at least khulangane kama ifamily, shichira lano ifamily yefu ili scattered all over, khunyala khukosia olwibulo lwefwe. Lakini ndenyire mbole endi, ni injira ndala okhura olwibulo alala, ni injira yindi okhufaula mubulamu. Kho olwibulo nolulayi shingana lwa khufaula khuli. Lakini okhufaula khwefu khulali okhulayi tawe, haja yolwibulo liumao ta. Mbole ndio. Shichira kata kaba bati khwenya khukasia olwibulo lube alala lubeho. Olwibulo nolwibulo ni sawa, lakini olwibulo nolulayi kaba bati lukhuyira abundu wokhufaula. Kho ndakhabolera endi khu Nyota TV mbu nochama, Western Nyota TV again. Sholaboywa tsa mulwibulo lulwo mbu luno olwibulo lwefu, kata kaba mbu ati lukhuyiranga munyanza ta. Wiboye khulwibulo lulwo, shichira omanyire lukhuyiranga abundu eyale. Khuli nende history ikhongo mu Bible ya abandu barula mulwibulo lwabo. Shichira shikali mbu lwali olubi ta, shikali mbu ati bakana olwibulo lwabo ta, lakini balola olwibulo luno khutsire khubamo khuma idestiny yefu tawe. Kho positively khuyenga khungulikho, kenya khumanye bati, kata kakhaba bati elira lino liuma mulwibulo lwefu. Lakini eshikhongo shikhwenyanga nokhufaula khwa abana befu. Ndachama sana khulola bati nde Obama yali president wa United States of America. Abandu abanji bacha khubola, "Oh, Obama ni cousin wanje, no, mama wanje yarulanga ebwene iyo." Ila, shichira yaloba khwikhala Kogelo. Olanga? Nawe yanatsia nabola bati, "Ebwene iyo netsia okhumenya," ne finally Nyasaye namukhola lira likhongo. Emurumishire tsa khulwa mfano. Mbu, kata kaba bati shali muluya, shali nelira liomuluya lwenyu tawe. Lakini kaba anyala khurera okhufaula muluya ilo, obuyangu bwene bwa balia befu, kata khuyesie abandu befu. Orio. Mama, nochaka olanga abana bao mera ka abandu bakhola bilayi, nga onakusia lwibulo lwao? Shengosia olwibulo ta. Harano manya alangwa Pastor Wycliffe Openda. Omwana wichayo mpaka nawe ndelira Openda, sida? Hano obola khuli khaba sikhudakha lira Openda lino, khali khuchaka orakho mera ka bandu, Myles Munroe. Ni msingi kwao, sho mwitsa webulwa Muluya lwopenda. Anza ikabo nikopenda. Kata nenanga lira lindi tofauti lio mundu mukhongo werwanyi. Lakini balalaza mbu amatsayi kano nikopenda. Mubwadieri. Mao tofauti ta. Mwana Prisca, abakofu befu banyolanga obutinyu sana khwola abwene yao. Ichira omukofu khawulire mtoto ali nomwitsukhulu, yenya khulola omwitsukhulu nalangulwe lira liri. Nikhunyola obulwani obukhongo sana isa ino akarikari wa abetsukhulu nende abakuka babo. Shichira omwitsukhulu uno yenya khulangwa aundi Matiang'i, kwa mfano. Nomba yenya khulangwa Museveni. Lakini naye kuka we abolere bati tawe, omwana uno ni omwana wa omwitsukhulu wanje wokhuranga, mpaka alangwe Namaseno, shichira nesie kukanyene. Ne Namaseno uno, destiny yelukhanga ili mbi sana. Omwana uno yenya okhufaula shinga nala omundu walanjirwe yafaula. Kho bakuka befwe, khubasaya khwesi obuyangu, khumwesiye oluyali lwenywe kama bakuka, khumwesiye obuyangu bwenywe kama olwibulo lwefwe, lakini mulola khurera elira lindi tofauti mwitala, lili nende obusiro bwokhurera khufaula. Muchama mukhwiyamire, shichira khutema tsa okhurera okhufaula ambi nefu. Shikhwakhekombere okhukhola, and by the way, oluya olulayi noluya lwa abetsukhulu bakhola obulayi sana khuyomba bakuka. Nonyola bakuka bo bakhola obulayi, na abetsukhulu lano bakhaywa, nomba mwesi pe mwakhaywa alala, onyola iba nili butinyu. Lakini kakhaba bati, kata kakhaba bakuka befwe bakhaywa, at least fwe abetsukhulu, nomba fwe abana bebulwa, khubekho nende tofauti. Nabalia befwe khukwamira abwene yao, shichira khwenya tsa khubola mbu kata kakhaba bati namakhuwa kidini, onyola omundu abola ta idini ino ni ya kuka wa kuka, wali wa kuka wa mwalali. Kho nikala orula, ewe lano orera tofauti. Khulutsi ebita biene ebio biliho mubaluya befu. Lakini ndikombere bati obuyangu bubeo, obwokhurera okhwambana. Mukata kakhaba bati uno arulire yena nende elira lie liyakha, lakini elira lino lilolekhanga bati lili nende amani kokhurera tofauti mulwibulo luno, kenyekha tsa khuli accept. Wow. Yeah. Orio, orio muno mulori muherwa, esipindi ni Kamadala, khuli khulomalomera eingurukho. Ewe oba nori yao, omanyire mbu ingurukho yao imaanisha sina. Buli sindu siokhola, wamenya nomenya ori biakhaya, bioma. Omanyire ingurukho yao ili nende oluyali sina, ama bindu bioli obiranga muno, lwokhubera ingurukho. Omulori muherwa, esipindi ni Kamadala. Oba nori okhururingala khung'ang'arira eya Western Nyota TV, ruma sa amachubo kao khunamba ili asi yao, inamba ya 0742 664 333. 0742 664 33. Nikhuramalirisia, orubore machubo kao mumbakho ekhuba nikhwendelea wino. Harano khuulia mundu ori khusangala luya, ono luyali, khurira, khulwokhubera yeba. Mbu esie lira yange lio luyali, ninja khwiba simbatwa khaba. Anarula nabola ari, orio muno. Lira lienge lino, ochaka khale, efwe khurisa bebi. Kwanza khwamanyikhana. Yes, yes. Esikhunyola. Oro noluyali lulikwa nisimu. Babola kata omwifi natsia okhwiba ya asayanga. Lakini nenyire mbole, noli mumatsayi, kwa mfano, amatsayi kobwifi, nomba amatsayi kobulosi. Of course, khuli nende tsi benefits tsitsanga nende amatsayi kene yako. Onyala khutsia khwiba, wibe onyola kweli, wibire okule kata iploti wumbashe. Ni muploti mu, nomenyeremo obolanga, amatsayi kefu niko bwifi. Shola kata kachira nekula, omufano mulayi noenga Afro cinema. Onyolanga, sana sana iwetsanga nende obulosi. Obulosi bwo buwananga amani khubandu khumanya bati, oh, khane onyala khutsia khuloka nofaula. Onyola omundu alochirwe nafwire kweli, afaule. Lakini ndinyire khubola endi, kata kaba bati obulosi bulokhanga bufaula, kata kaba obwifi bulokhanga bati bunyala khukhola, lakini buli mumatsayi kenyu. Ndenyire mumanye bati olwibulo olo luli mu hatari ikhongo ya makana. Shichira mwisho kwalwo nokhulira nende nokhulira amasika. Lakini kakhaba bati elira lilio, nomba oluyali lwoli nalwo noluyali lwokhwiba, nomba oluyali lwobulosi, nomba oluyali lwefindu fani fani, ndenyere ochache isaino okhwipanga, shichira destiny yiyo shinyala khuba nili indayi ta. Noluyia ilo mukhoyere okhwema mu gap okhuchenjia elira, nomba okhuchenjia ebindu fulani muluya ilo. Shichira khuli nende emisala charakwa. Engolokha bati iwe orure mukhana wefu Prisca, kali kario ta. Khuli nende omusala kwarakwa, nikulangwa elira. Ne lira ilo lwo omundu yolangao, ne liswi liema, nonyola atmosphere ichenjere. Kabisa. Shichira elira ilo lili nende amani kabisa. Nomba khuli nende abundu fulani, abandu befu bemilambo, emanyire muhenganga Western Nyota TV. Khuli nende abundu alangwa Emilambo. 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 Emilambo efu ne mubiri kifwire. Yeah. Mu March. Yani, abundu yakata noburaho atmosphere ikhubira sa, ano. Oli nende abundu, oli abundu dangerous. Ano bindu biliwo bibi. Ya, lira litsa nende amani kalo. Kaba amani amalayi, nomba amani amabi. Lakini omanyire bati elira liri mu luya lwenyene, elira lia amani amabi. Kata kaba bati amani amabi kalia kareranga, omanyire kata amani amabi kareranga obutajiri. Babangi sana batajirika. Waliwo abandu abatajiri berusia emitoka khusinjira yokhwichira nabefi. Shichira nabalosi. Yeah. Lakini noenga idestiny yabo, obulamba buli mbu, shibamala obulayi ta. Shida shili okhumenya obulayi ta, ishida nokhumala, shingala nomala obulamu. Kho omundu ayenganga shingala amala, kaba ata onyala khumala obulayi, the better. Lakini nomanyire otsia khumala obubi, kenyekha oenje mu history yobulamu, yelira liomenyeremo, nomba amani kali mulira lilio. Kachira either omale obulayi, nomba omale obubi. Orio. Yes. Mama Chubo kawa bwenao. Amera ingulikho, maoli yali nobola bati mbu, erureo, endi muluya lwo, nyorera amani khunyola, yani oluya lwefu luli nende oluyali shichira mbu, ingulikho fulani. Inyala khuba ingulikho yobwifi, inyala khuba ingulikho yobulosi, inyala khuba ingulikho yokhukhola efindu findi filakhoyere ta, yani muli abafumu, lakini mulolanga bati mbu muli nende oluyali lukhongo. Imberi khwene lazima mpaka mutsie khunyola shida. Khulwibulo lwenyu, khubana benyu, kata khulondekhana khulwe tsa mwene namatsayi koko kosi mpaka mutsie khunyola shida. Shichira lano wakulikhwa omundu fulani, nomundu uli vituko bibi, yali vituko biokhuchamusia abandu bandi ta. Liyanga ta, niyali tsa abandu bokhutesa, bashialira, bakhupana, bakhola barie, ebita buli nyanga. Onyala okhuba noli oluyali abwene yao ta. Orio. Nasoma sa indu ya mwisho, alafu kuno khunyole machubo kamalirisie. Khuli ano nende Kadogo khurula Mumias. Ari khubola ari, efwe khwakulikhwa ingulikho indayi, lakini omusiani wefu yamala niyengira musikundi sia balanganga mbwe Toboa uwe. I think baramaanisha brotherhood. Ne musikundi siayengira eso, namala nanyola emiandu. Kharano, ebiekesa khuli khwenya khulomaloma naye kama ifamilia ya Kame. Ne nikali mbu anakama ebiekesa mbu emiandu keke nikio sikinabwao. Ngorwa mama anyala khuba nende perspective okhulola khuli, lakini ndenyere mbole endi. Nikaba bati wanyola emiandu khubirira khumani amabi, niwenya bati orule mumani amabi kalia, ochache obulayi. Hatari iliyo ni aundi mwandu kulia kwosi pe, mpaka kuweo, khu Nyasaye achache okhwesia omwandu kundi omulayi. Shichira khuli nende abandu banyolanga amana, banyolanga obuyangu. For example, onyola mwana mukhana yenjire mu ukahaba. Abola, "Nenya okhukhola ukahaba khu miaka 3, embe ndumbashe igorofa, alafu erulemo." Ya. Ne onyola kweli akhola namani kabisa, shichira achanga amapesa, anyola amapesa, akule iploti, yombashe, alafu akhole shina? Arulemo. Hatari iliho ndiye, aundi onyala khumbakha iploti iyo. Lakini anyhow, Nyasaye alachira akhwechesia mbu shanyala khumbakha inzu yiye khumusingi kundi omubi ta. Mpaka kuruleo, achache okukwe nokukwe. Ano nakhola sina nabechana bulimi? Onakusia ebindu kharanga ona brotherhood. Bulamu bwaye bwosi buli awo, mani khani. Newe MCA ofuma mulukongo. Newe village admin. Nobera ni buli mundu yembanga sa aberesibwakho 20 bob. Lakini obulamba buli, ifuraha yuma mu butajiri kama obwene obwo ta. Kho kata kaba bati ni village champion, nabura abundu nibakhupirwa amakhofi. Lakini ye mwene amanyire. Actually, mala ebole, kata kaba bati khwesia oluyali, ni iwe mwene omanyire oluyali lulwo lurulanga. Nomanya oluyali luno lurula abundu abi, afadhali oleshe khulubukula. Because omwisho kwoluyali ilo, paka abandu balimanya bati banyolanga amapesa khunjira fulani. Nende obutinyu sana khubekho khwesi oluyali, alafu baadaye khunyola, oh, khane ndugu yanje, walitsi ni bunduki yasi yawe, tira abandu, khononyola amapesa koli nako. Ni nobubi, ne ndakha mwesi advice. Mbu kata kaba bati niwo amani ke kali kosi pe, nende expectation tsisie. It's high time akalushe hasi amanye bati injira yalikho ni injira imbi. Noli khunjira imbi, it doesn't matter kaba bati otsitsanga ne speed ile, shonyala okhula abundu otsitsa ta. Onyala tsa okhula abundu otsitsanga shichira oli khunjira itsitsanga abundu bwene yao. For example, notsitsanga Mumias, paka obe khunjira itsitsanga yena Mumias. Lakini notsa Mumias nokula inzira itsitsanga Isumo, kata noba noyira omutwe wako kwa 120 kilometers per hour, shonyala okhula Mumias ta. Kho injira nindala yitsa abundu alayi. Obe nonyola ebindu bibio biomumani amalayi, khulondokhana nende elira lilayi, nomba ifoundation indayi, inyala khuyira abundu bwene awo. Orio. Yeah. Mama Chuba, kwa abundu oborera oyo. Oluyali lulwo lwokhunyola efindu munjira indayi ingololofu. Nobola mbu onyole efindu ni fili fie injira ingololofu tawe, fitsa okhuba fiuma maana. And fitsa okhurera aibu mwiyanga lilio khuwe mwene, familia yiyo, bandu bobo bosi. Abandu balalanga fulani ali ninafwo, yombakha tsigorofa, ali namaduka, nemitoka. Kumbe efindu filia fiosi fili munjira ingololofu ta. Shichira lu watsia okhukhaba injira iliya, watsiamo nende amalako kandi fulani. Nako khandi newe omwene okhukula jukumu yiyo okhulola mbu, erula endiena mubindu bino, embe omulamu, abana banje babe balamu, liyanga lianje libe lilamu. Kho wiyama omwene, shinga lu watsiayo omwene nefilenje fifio fibili. Khandi ochende tsa munjira indayi okololoshe. Abandu bamanye mbu oluyali olulale. Orio. Sawa sawa, khubole makhuwa kamalirisia khumakhuwa aka, amakhuwa kamera ama ingurukho. Makhuwa kefwe kamalirisia sikhalo sino. Ingurukho ni pipe irusinjia amatsi. Kho sholaba nende ipipe tawe, shichira no ipipe niuma amatsi, shikhunywa amatsi tawe. Ingurukho ni file ikhuyira khubituko biali bia khale, nomba amakhuwa malayi kali ka khale. Ingulukho nomuyeka kuchenda inefwe, buli wosi wosi okhutsia. Kho, elikhuwa liomwisho khubaluya befwe, ni noshiri okhukulikha omwana yakhebulwa, kenyekhana mbu noshiri kata khulangakho abandu baliho bakhale, nomba abakofu, bakhwesie advice, shichira endutsi mulwibulo olunji, abakofu nibalangwa baana amera. Kenyekha bati iwe mwene omanye idestiny yomwana wuwo wenya abe shindu fulani. Ne noshiri okhumulanga elira liomundu mumatsayi koko, kenyekha omanye omwana wibule uno, iwenya abe shina mubulamu. Ne shiosi shiosi shiwenya abe mubulamu nomulanga, definitely shilekholekha. Kho noshiri okhuparakho elira lia bakuka bobo, lia basenje bobo, pare eshindu shiwenya omwana yekholeshe. Noshiri okhupara elira liosi liosi liwenya okhumwesia. Orio. Kho shichira ingulukho ili namani. Orio muno. Mama, makhuwa kamalirisia. Ingulukho ili namani. Lwokhubera anyuma ali afwe, khwabolungwa nende papa, yani papa wanje unzibula. Khubakofu bali bakhale, omwana niyebulwa, omwana nali omwana wesisiani nomba omwana weshikhana. Abandu bakhale inyuma iliya, bali nende emilukha chiabwe, banyala okhurera bakasinjia abandu, bakasie emigorogoro chie tsibusa. Bakasie olunyungunyungu tsibusa, bakhale raundi, barakhanakhana ano, bakhole tsa efindu, bakulekhe elira fulani. Lano bamuretsa mumusingi kundi fulani. Ne ebise bia bulano bino abandu, shinga lwa eshialo shili shino, efindu filia fiawawo. Lano onyala okhukulekha omwana elira liosi liomanyire mbu, omundu engulikhanga omwana, uno engulikhanga omwana elira likololoshe munjira yene. Orio uno mulori muherwa, omanyire ori emakhuwa ke ingurukho kata mu Nairobi muno, ama mumbeka chikabukhane chia mumbo, chakhabe Busia, Bungoma, Vihiga, Kakamega ne Trans Nzoia, ingurukho ikera wakhayonyola mirimo. Omanyirekho orio? Ari khudakha iwiki icha, omanyire imbakha ye ingurukho ino khunayiendelea mwosi kuno kwosi, mwosi kwa saba kwosi, khulondokhana makhuwa ake ingurukho. Haro oba nori saba wendelee khururekeresia, omanye ebindu bingi sana ebicha nende makhuwa ke ingurukho. Oba nori nende manyakhano kosi kosi, khunakhukhonyera, khuli nende power couple banakhukhonyera khuelewa mubwakhakhu. Sindakhasoma majibu keng'we kosi ama machubo keng'we kosi na mangi, khunakalomalomerwa iwiki icha khumakhuwa kano ake ingurukho. Esipindi ni Kamadala, ndaye ori Napjusita Ngausi. Eyo ni ingurukho yange. Ing'ang'ara yao ni Western Nyota TV. Ano ebindu bichenjanga ne ano nio.